Kāti, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā kaupapa waipiro nei me ētahi atu take tōrangapū o te wā, kua tūhono mai a Te Ururoa Flavell māngai kōrero mō te Rōpū Tōrangapū Māori, mema pāremata hoki mō Te Waiariki. Te Ururoa, tēnā koe. Kia ora e hoa. Ki tō whakaaro he raru nui te waipiro ki Aotearoa? E whaiwhai haere te kōrero a Moe, āe, kei reira tonu ētahi raruraru e pā ana ki ngā mate ka taka mai i te āhuatanga o te waipiro. E ai ki tā mātou e rongo nei, hipa atu i te 130 pea ngā tāngata ka mate nā runga, ka mate nā runga tonu i te āhuatanga o te waipiro. Nō reira, Ko ētahi ka kī he, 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 he tokoiti noa iho tērā, engari me kī, ko te whānui, te whāroa o ngā, o ngā take ka puta i te waipiro, koinei te mate nui. Kāti, he nui ngā kōrero o roto i te pūrongo a Te Aka Matua o te Ture e hāngai ana ki te hunga rangatahi me ō rātou mātua. E tika ana tērā ki ō whakaaro? Ehara i te mea kua pānui au i te whānui te whāroa o tērā pūrongo, engari ki taku mōhio kei te e hāngai tika tonu ana tā rātou kōrero ki te raruraru, arā, ko te āhuatanga o te waipiro ki te hunga āhua taiohi nei, kua kite atu tātou i runga i ngā, i runga i te pouaka whakaata ko ngā mate ka puta i te, i te kai o te waipiro ki te hunga rangatahi tonu, ā, nō reira, e tika ana pea kia, kia hāngai tonu te titiro ki te hunga rangatahi, Otirā te hunga e kaha nei ki te kai i te waipiro. Te āhua nei e kore te kāwanatanga e whakarerekē i ngā ture e noho ai te whakataetae whutupōro o te ao te papa, he aha ō whakaaro ki tērā? Ā, well, ko te, he, me kī, ko, ko te nuinga o te hunga haramai ki Aotearoa nei, āe, ko te whutupōro kātahi, Ā, āe rā, āe rā anō hoki, ko te āhuatanga o te unu i te waipiro ka rua, ā, me te āta titiro ki te whānuitanga o Aotearoa. Taku mōhio, ā, me tūpato anō rā ki te āhuatanga o ngā, o, o, o te, ā, o ngā ture e hāngai tonu ana ki te waipiro i te wā o te kapu o te kapu whutupōro. Ā, i te mea kei te haramai te manuhiri, ā, ā, kia tūpato anō rā tātou ki te whakatau i ētahi tikanga kei runga i a rātou. Ko te mate nui mō te kapu o te, o te ao, ko te moni te, te, te kai ā taua wā. Pātai whakamutunga, Te Ururoa, āe rānei me piki te utu o te waipiro me te pakeke mō te inu waipiro, āe rānei me tōmua te kati i ngā pāparakāuta? Mō mātou o te Pāti Māori, kāore anō kia āta wetewete ērā take, engari mōku ake, he pai tonu te, te tau mō te unu, me piki te utu mō te hoko i te waipiro, ā, ka mutu mō te rā kati, ā, waiho tērā kāore anō kia whakatauhia i roto i au anō, ā, tērā take. Kāti ake e Te Ururoa, kua pau te wā ki a tāua engari e mihi ana ki a koe. Kia ora ra Kingi.